Pali zinthu zinayi zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula kumbali yokhudza akazi. Ndipo zinthu zimenezi mkazi wina aliyense wa Chisilamu akuyeneka kuti azidziwe ndipo iyeyu azipewe zinthuzo, chifukwa ndi zimene zikampangitse kuti akalandire chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku la chiweruzo. Mu hadithi imene masahaba angapo adaifotokoza, Hakimi ibn Hizam, Abdullah ibn Umar, Abi Sa'id al-Khudri, Jabir ibn Abdullah, komanso Abdullah ibn Abbas, iwowa akupereka uthenga kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tsiku lina pambuyo pa swala ya Eid adawayankhula akazi kuti ya ma'ashara nisa, inu akazi ino, tasaddaqn, mudzipereka chopereka chaulere, mudzipereka sadaqa, wa akthirna al-istighfar, komanso mudzichulukitsa kupempha chikhululuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala nthawi zambiri. Fa inni ra'aytukun, chifukwa ineyo ndakuonani inuyo, akthara ahli an-nar, kuti ndinu ambiri mu gulu la anthu akumoto. Yani moto wadzadza ndi akazi, ochuluka kumeneko ndi akazi. Faqalat imra'atun minhun, ndiye mmodzi mwa akazi mu gulu limene mtumiki amaliyankhulali adayankhula kuti, wa bima dhalika ya Rasulallah, zili choncho bwanji eyiwe mtumiki wa Allah kuti ifeyo ndife ambiri mu gulu la anthu akumoto. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye mtumiki poyankhula adatchula zinthu zinayi zimenezi. Chinthu choyamba, tukthirna al-la'n, inuyo akazi mumachulukitsa kutemberera, kuwafunira ena zoyipa, mumafuna zabwino zikhale pa inu nokha basi. Kumutemberera even mwamuna wanu, kutemberera mwana wanu, mpaka na mwana wanu amalandira phuzo, iwe ndiwe mwana wa galu, iwe mwana wobereka nokha. Akakhala kuti ndi akazi ena mwayambana nawo zoyankhula zake zokhazokha zoyipa, ndiye mmachulukitsa kutemberera. Wa takfurna al-ashir, chinthu chachiwiri, takfurna al-ashir. Wa qala Abu Ubaid, al-ashir az-zawju, li'annahu yusha'iruha wa hiya tu'ashiruhu. Adayankhula mtumiki chinthu chachiwiri kuti simmakhutitsidwa pa zimene al-ashir, zimene mwamuna wanu wakuchitirani, kufikira kuti law ahsanta ila ihdahunna dahr, atati mmodzi mwa amuna akuchitireni inuyo ubwino kuchokera tsiku limene adakukwatirani mpaka nakufikira lero, adzikupangirani ubwino, thumma ra'ait minka shay'a, ndiye mkazi uja ndikupezeka zoti waona china chake mwa inuyo amuna chimene sichidamusangalatse. Qalat, amayankhula mkaziyu, ma ra'aitu minka khairan qat, sindayambepo ndaona zabwino mwa iwe chiyambireni. Zonse zimene mamuchitira zija amaziwala, koma mwina chifoti simunamugulire china chake chimene akuchifuna, amayankhula zambiri. Ine simandigulira zovala pano, sitimadya bwino pano, simandigulirapo mafuta odzola pano. Zonsezo amayankhula pa chifukwa chaka chinthu kena kake kamene inuyo mwina mwachita komwe sikanamusangalatse. Ndiye sakhala wokhutitsidwa pa zimene mwamuna wawo amawachitira. Ndiye chinthu chachiwiri, akazi ambiri ndi osakhutitsidwa. Chachitatu chimene mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam adachifotokoza, watukfirna shakah, ndipo
ndinu amene mumachulukitsa kuliralira, kupanga complain, mumachulukitsa ma complaints, ine this, ine that, ine mwakuti, ine mwakuti. Mumuona mkazi adzikudandaulirani, simandigulira zovala, mukakangulira chovala chimene chili cha taqwa. Walibasu taqwa dhalika khair, chovala chimene chili choti akavala chikhala chopereka taqwa pa iye, komanso sichibweretsa fitina kwa anthu. Mukakangulira chovala chimenecho ndikumuuza kuti adzivala, iye ujamba kupanga complain. Ndiye mukundiona ine nkhalamba eti mufuna ndizivala chovala chimenechi anthu kunja kwa adzinena kuti chani? Amene ndiye ndi mkazi, ndiye amachulukitsa ma complaints. Watusawifna alkhair, chinthu chomaliza amazengereza pochita zinthu zabwino. Kumuuza zoti panga izi safuna kupanga, muziswali safuna kuswali, zivala ni hijabu ziphunzira ni chipembedzo cha Allah ayi. Ndiye akazi ochuluka ndi amene ali ku jahannam pa chifukwa cha zinthu zinayi zimenezi. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti zinthu zochepa zinayi zimenezi akazi ambiri a Chisilamu azitalikire, ndipo ayesetse kuwauza ena kuti nawonso azitalikire, ndi cholinga choti iwo akakhale mu gulu la anthu okalowa ku janna. Ndipo timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti ayike kuzindikira kwa chipembedzo mitima mwa akazi ambiri a Chisilamu.